بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 157-гӀа суннат ду вай рогӀера. Иза سنة التسبيح والحمد والتكبير عند النوم. Тасбихь дар, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар алара дӀавуьжучу хенахь. Оцу суннатех лаьцна дуьйцур ду кху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, лелош, ша дӀавижале лелош дуккха Ӏамалш яра цуьнан боху. ТӀаккха и волуш санна дара хьуна, мелла дукха дика белхаш бан. Шен и де дӀаберзале, и де чекхдалале, ша дӀавижале, мелла дукха дика белхаш бан а бина, шен диканаш даха гӀерташ санна хилара хьуна цо лелош болу болх. Оцу Ӏамалшех дара хьуна цо тасбихь дарий, алхьамд дар, то есть алхьамдулиллахӀ алар, ва такбир, такбир дар. Ткъа иза вай довзар ду боху, ФатӀиматех долу дийцар ду и, пайхамаран йоӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва радияллаху Ӏанха, Ӏелас дийцина хьадис ду иза, ФатӀимата пайхамар волчу еанера боху боху, Ӏалайхиссалату вассалам, تشكو إليه ما تلقى في يدها من الرحى. И куьйга лелош хилла йолу хьер ю. Иза оцунах шен куьйгаш тӀехь, я мазолаш йолуш хилла, цунах цхьа зе хуьлуш хилла цуьнан, цунах ницкъ хуьлуш хилла цуьнан. Оцунах шена хуьлуш болу и бала балхоша, тӀаккха ФатӀимате хабар кхаьчна хилла, بلغها أنه جاءه رقيق боху. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эс хенахь а вай ма хаъара, рабовладельческий строй хилла ма яй, ткъа лайш бухкуш, оьцуш хуьлуш хилла церан. ТӀаккха пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, лай бу аьлла цуьнга хабар кхаьчна хилла цуьнан. ТӀаккха еана, цуьнга шена и цхьа лай вехархьама, шен цӀахь долу гӀуллакхаш тӀехь цуьнца шена гӀо лаьцна. فلم تصادفه боху. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀахь ца карийра цунна боху. Чохь ца карийра цунна иза. فذكرت ذلك لعائشة. ТӀаккха и шен хабар Ӏаишате хьахийра цо, пайхамаран зудчунна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха пайхамар хьавеанчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишас, Дела реза хуьлда цунна, иштта ФатӀимат еана хилар, цо аьлла долу хабар элчане, Ӏалайхиссалам, дӀахьахийна цо. ТӀаккха и дӀахьахийча, элча юха и ПетӀамат, Ӏели долчу вахана хилла тӀаккха. ТӀаккха и веанера боху, шаьш уже дӀадийшина дохкуш, дӀатевжина дохкуш, веана нисвеллера боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шаьш хьалаваха гӀерташ долуш, цо иштта على مكانكما аьлла, охьа а хиъна, فقال, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ФатӀимате, Ӏелеге: ألا أدلكما على خير مما سألتما؟ Аш шимма шега дехначул гӀоле дерг долчунна тӀе нисдай ша шу аьлла. Ай, шу шега лай веха даьхкина дара бохург санна ду иза, делахь ша шуна и лай валарел гӀоле долу хӀума дийций ша шуна аьлла, элира боху. إذا أخذتما مضاجعكما. Шаьш шимма, шаьш шимма дӀадуьсуш долу меттиг хьаэцча, ай, шайн меттиг шаьш дӀатойуш, فسبحا 33. Тасбихь делаш аьлла цо, субхьаналлахӀ ала, 33-за. واحمدا 33. АлхьамдулиллахӀ ала, 33-за аьлла цо. وكبرا 34. Такбир де, 34-за аьлла цо. ТӀаккха 33, 34 хилча, 100 ма нислой ши, кхуьй цхьаьна. Такбир, Аллаху акбар ди. Такбир, Аллаху акбар ду, хӀа. СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, и дешнаш ала аьлла цо. Дуьххьарлера ши 33-за ду, тӀаккха такбира 34-за ду. فهو خير لكما من خادم, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза оцу хьадалча вуй, хадим олу цунах, слуга ву иза. Оцу хьадалчал гӀоле ду шуна и хӀума аьлла цо. ТӀаккха кхин оцу хьадисо дийцаран хьокъехь яьккхина кхин йолу риваят ю оцу хьадисана, Цигахь и баьхкина болу лайш дӀа а боьхкина, Ӏалашо хӀун хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и баьхкина болу дуьхьал лайш дӀа а боьхкина, царах хьаэцна долу сом, и цхьа ахӀлу суффа бохуш, цхьа къенах хилла оцу маьждигехь, при мечети эр ду кхой дуьхьал, шайн боху меттиг ца хиларна Ӏаш гӀийла нах хилла. Оцарна духкур ду ша аьлла, и напха дуьхьал царна дийр ду ша аьлла, и Ӏалашо йолуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьадалча ца велира боху шен йоӀана. Шен йоӀана, шен нойцана и цӀахь оьцуш долчу гӀуллакхана. ТӀаккха цаьршинна ван а вахана, цаьршинна дог оьцуш, тӀаккха и шиъ хаза хьаста а хьостуш, цо цаьршинна оцу хьадалчалла царна гӀоле хир дерриг хьехна цо. ТӀаккха тӀаьххьара аьлла цо: «فهو خير لكما من خادمنا». И тасбихь шаьш дӀадуьйшучу хенахь аша и дар шуна гӀоле ду шуна, ша шуна хилча лур волу дуьхьал оцу хьадалчалла боху иза. ТӀаккха оцу и гӀоле ду бохуш дерг. ХӀинца цуьнан маьӀна тӀаккха муха кхетаво гӀерта Ӏеламнаха хьокъехь баьхна долу дешнаш хӀун ду аьлча, кхузахь муаллифо уьш хьадало, йоху. В итоге дуьхьал вывод деш хьала, доцца хьабоху кхузахь, المقصود боху. هو أن الذكر, и деш долу зикр, ахь Дела хьахавар, и деш долу тасбихь, тахьмид, такбир дуьхьал, يعطي قوة боху على العمل. Хьо юха шолгӀачу дене а ваьлла, хьайн Ӏуьйранна гӀеттина хьо хьайн де дендан волавеллачу хенахь, хьо тасбихь дина дӀавижина хиларца Дала субхьанаху ва таӀала, и Делан дуьхьа дина долу хила долу тасбихь цӀийне хьан дегӀе ницкъ лур бу хьуна боху. Хьуна и хьадалчу веккхий хьуна хьашт хир воцучу кепара. في الدنيا, хьан дуьненан белхашкахь. وفي الوقت نفسه, тӀаккха оцу хьолехь кхин цул совнаха хуьлуш дерг хӀун ду хьуна боху, يحقق لك الأجر في الآخرة. Эхартахь хьуна ял а хир ю хьуна цунах боху. Хьуна цунах мел хир бу хьуна хаза, хьо и тасбихь ца деш, хьо цуьнан меттана хьайн лай эцна. Иза лайнехь хьан гӀуллакхаш тойуш хьо лелачул а гӀоле ду хьуна. Хьо и тасбихь дина, хьо дӀа а вижина, и буьйсанна оцу кепара хьо верзарца. ШолгӀачу дийнахь Дала субхьанаху ва таӀала хьо Деле вирзина хиларца, ахь делла и тасбихь деш хиларца цӀийне хьан дегӀе хьуна ницкъ баийтар болуш, хьо хьан гӀуллакхаш тӀехь ларадур волуш. Цул совнаха хьуна эхартахь цунна дуьхьал хаза санна ял хир йолуш, оцу йолах хьахийна кхин хьадис даьлла кхо, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам элира боху: «وإذا أخذت مضجعك», хьо хьайн метта дӀавижча, «تسبحه», ахь Далла тасбихь дийр ду хьуна боху, «وتكبره», Далла такбир дийр ду ахь, «وتحمده», Далла хастам бийр бу ахь, ай вай дийцина долу и азкараш дарий, кхо уьш дуьйцур доьшур ду ахь, «مائة», 100. 33, 33, 39, ахь уьш аьлча 100 ма хуьлий уьш. ТӀаккха аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فتلك مائة باللسان», хьан маттаций 100 ду хьуна уьш, «وألف في الميزان», мизан терза тӀехь уьш 1000 хир ду хьуна аьлла. Ткъа цундела, хӀокху, хӀара санна кхидолу хьадисаш ду вай оцу хӀуманна тӀе нисдеш, оцу суннатана тӀе нисдеш, дӀадуьйшучу хенахь, тӀаккха вай карахдаьлча, вай иза лелара хӀума деза хир ду вайна, тӀаккха тахана заман чохь дукхачу нахехь болуш болу бала гуш йогӀана цхьамма боху хаза, ма тамашийна болх бу и боху. ХӀо тасбихьах хьахдина дацахь, хӀо Суратул Мулк дешар хьокъехь хьахийна дара иза, ма тамашийна болх бу боху, цо ма цецволу ша. Вай цхьаъ дӀавуьжучу хенахь буьйсанна, мелла хилий 40 минотехь, телефон хьан а иза, телефон кеге вай боху. Эс 40 минот юкъара 3 минот ца каро вайн боху Суратул Мулк деша. «تبارك الذي بيده الملك» бохуш долу сурат дуй? И деша, и 3 минот ца каро вайн боху. А эцу сурато стаг ша доьшуш, хӀора буьйсанна ша дӀавуьжучу хенахь, ша доьшуш хир волуш волу лай, кош Ӏазапах хьалха ваккхалц дохьуш шафаӀат ма дира цо боху оцу сурато. Пайхамар хьадисехь деана ду иза, «هي المنجية» аьлла хьахийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀавуьжучу хенахь, хӀора буьйсанна дӀавуьжуш хьайн сурат хьо доьшуш валахь, хьо хьалха воккхур верг ду хьуна иза аьлла ду. Тенах хьалха воккху хьуна цо аьлча, пайхамар асхьабаш хаьттинчу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, кош Ӏазапах хьалха воккхур ву цо иза аьлла. ТӀаккха дӀавуьжучу хенахь Деле а хьахош дӀавижар, иза цхьа шен бо йолчу хӀуманах деза дерг ду иза. Дела ша зийначунна шен дегӀехь хуур ду. Хьо дӀавуьжучу хенахь, хьо Деле а хьахош дӀавижинчу хенахь, Ӏуьйра ламазана гӀаттар аьтта хуьлу хьан, шолгӀачу дийнахь дуьйхьна хьайн дегӀехь мало кӀезиг хиларна сов хуьлу хьуна иза. Амма хьо Дела хьахош дицдина, я кино хьоьжуш, я кхин дерг хьоьжуш, масалан, я телефон кегийна хьо наб кхетта хьо хилча, Ӏуьйранна хьайгахь лан долуш санна гӀатта а ца луш, хийла бале долу иза, хӀунда аьлча шайтӀано хьуна, юха Ӏуьйра ламазана хьо гӀеттина ахь дан дезаш долу Ӏибадат хьуна даздой, хьо цуьнан кӀелахь, цуьнан хьалха гӀорасиза хуьлий, и доккха долу беркат вайна тӀехьалолуьйту вай хийлаза. Цундела оцу санна долчу хӀуманах лардархьама Дала хӀара суннат кхочушдан ницкъ кхачийта вай, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь аьлла: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.